E wonnerschéinen gudden Owend. Ech begréissen Iech ganz häerzlech fir eis Emissioun vum 5 Abrëll 2019. Wann d'Fréijoer sou lues anzitt an d'Land, dann ass et och ëmmer Zäit un der grousser Botz an der Gemeng. An d'Leit déi gi laanscht d'Weeër an an d'Bëscher fir do ze botzen. Dono natierlech gëtt et ëmmer eppes Guddes vum Grill. Hei sinn e puer Impressioune vun der Gemengebotz 2019. Dir Dammen an Dir Hären, ee Moment. Am Numm vum Schäfferot géif ech Iech häerzlech begréissen haut op eiser Aktioun Grouss Botz. Eng Aktioun, déi mer jo all Joers am Fréijoer maachen. D'Fréijoer ass jo elo schonn zwee Deeg am Gaang. Dat ass am Fong geduet, fir eis Stroossen, eis Felder, eise Flouer propper ze maache vun den illegale Mülldeponien, déi mer do leider dobausse fannen. An ech si frou, dass Der esou zahlreich hei mat derbäi sidd, virun allem d'Joyce, d'Jugendhaus, An all déi aner, déi derbäi sinn, wann ech wëll kee vergiessen, d'Scouten, déi ganz grouss do sinn. Duerfir villmools Merci fir Är Präsenz. Passt gutt op, dass Iech näischt geschitt. Passt awer op op de Stroossen, dass näischt geschitt. An dann de Mëtteg gesi mer eis hei erëm zeréck, wa mer gutt geschafft hunn, fir dann e Maufel z'iessen. Villmools Merci. Also ech muss soen, datt d'Leit awer e gewëssent Ëmweltbewosstsinn awer elo ervirbréngen, well wann ech elo kucken, wat mer bis ewell hei alles opgeraf hunn, ass dat am Fong geholl net vill. Ech ka mech erënneren u Joren, do hate mer schonns deen éischten Poubellstut, déi hu mer donidden an der Kéier stoe geloss. Awer dëst Joer muss ech soen, an och schonns d'lescht Joer, et gëtt ëmmer méi propper op laanscht eis Weeër. Also do muss ech soen, all Respekt deene Leit, déi dann eben näischt erausgeheien aus hirem Auto an dat dann doheem an hirer Drecksback entsuergen. Oh, ass alt nach em genuch, ja. Ass genuch, ja. Et ass wéi all Joers, laanscht d'Stroosse läit de meeschten Dreck. Ah jo, läit a Béchsen an Dousen. Ah jo, hei läit och eng Dous. Ah, Red Bull! Hey Leo, kuck emol! Brauchs du esou eppes? Deen ass awer nach nei. Ha? Eng stack Heeschdrëffer ass se, d'Madame Thill, a si konnt 90 Joer feieren. De Steeseler Fernseh war natierlech bei de Gratulanten derbäi. Et ass net all Dag, wou mer kënnen e Stack Heeschdrëffer felicitéiere goe fir en héije Gebuertsdag, mee haut ass dat erëm eng Kéier de Fall. An ech hu mer gëschter, Dir wësst jo, d'Margot Linster, épouse Thill, ass nach eent, wat an de Steeseler Regëschteren agedroen ass, déi gi jo ëmmer méi rar, dass mer déi feieren. Sinn och frou, dass haut d'Maus hei ass, dass et och eng Elo mol eng och am Alter offiziell eng Gefährtin kritt. D'Maus ass 5 an en halleft Joer méi al ewéi d'Margot. Mir sinn och nach do derbäi, si si och nach kleng Cousinen. Dat wousst ech laang net, weess et awer elo, vu dunn dass mer d'Maus gefeiert hunn. An haut, wéi gesot, bei d'Margot komme mer fir him fir säin 90. Gebuertsdag ze wënschen. D'Margot ass de 14. Mäerz 1929 gebuer, hei am Haus. Nach een vun deenen, déi doheem am Haus gebuer sinn. Dat ass jo haut och net méi de Fall. Déi meeschte gi jo an der Stad, sinn an der Stad gebuer an ginn dann och do agedroen. Ass mueres ëm 4 Auer gebuer, de 14. An 't ass agedroe ginn owes um 8 Auer an der Steeseler Gemeng vum Buergermeeschter Hinschen. Buergermeeschter Hinschen, dat war, déi haten sech owes eng spéit Zäit geholl, si wäerten duerno nach eng gehalen hunn, wéi si agedroen haten. Duerfir haten se den Zäitpunkt e wéineg verspéit. De Papp, dat war de Linster Nicolas, nach haut soen. D'Haus, dat war a Woll, an dat war de Wollnéckel. Den Néckel war bestuet mat der Bertha Laschet, déi muss vun de Consdorf, an doduerch kënnt och d'Famill Maus, säi Papp geet dann och vun do, an do kënnt si och Famill Mann. Voilà, de 14 Mäerz 1929, d'Margot ass hei. Am ieweschten alen Deel vun Heeschdref op d'Welt komm, wou alleguer déi al Hausnimm nach haut akut sinn, wéi zum Beispill niewent Thommes, niewent Hires, niewent Wierden, niewent Stockech, niewent Néchs an esou weider. Déi Nimm, déi ginn ëmmer manner gebraucht, nach vun äis alen Heeschdrefer, déi dat nach ëmmer uwenden. D'Margot ass och hei zu Heeschdref an d'Schoul gaangen. Bei den Här Hansen si mir allegueren vun deene Generatiounen, war wahrscheinlech och bei deem am Gesank. Hatt ass och doduerch esou al ginn a bei gudder Gesondheet bliwwen, huet ni brauche wäit zu Fouss ze goen, fir an d'Schoul ze kommen. Déi war just hei niewendrun, déi war just niewendrun, jo. D'Margot ass och nom Krich dann du bestuet gi mam Thill Schwengi, dee mer alleguer kannt hunn. Thill Schwengi Ganz besonnesch hu mir e Kand, war 12 Joer zu Steesel am Gemengerot. Si hunn zwee Kanner op d'Welt gesat, den Nico an d'Mariette. D'Mariette, wat haut hei ass, an haut, leider kënne mer net den Nico hei haut, kann deen haut net mat hei feieren, wat mer allegueren selbstverständlech zudéifst bedauern. De Jerry, wéi gesot, dee war äis bekannt duerch d'Arméi mol virun allem, duerch d'Arméi, Fahrlehrer bei der Arméi, e gudde Motorradfuerer, en war souguer Lands, zumindest Landsmeeschter an och Weltmeeschter. Komm, loosse mir dat emol soen, et ka keen et nokontrolléieren. Mir bleiwe mol bei Landsmeeschter. Ganz beléift, wéi och d'Margot, wat hei an der Heeschdrefer Gesellschaft ëmmer ganz beléift war, Wat och ëmmer bei de Festlechkeeten derbäi war, ganz jovial. Och hu mer et vill begéint beim Austernidder, wa mer do eis Tagungen gehalen hunn, an dass hatt matgemëscht huet. Hatt war och eent, wat alles vun Heeschdref hei, wat déi al Heeschdrefer Famillje kannt huet, allegueren. Mä dat ass, wéi gesot, en Stack Heeschdrefer. Hatt kann haut feieren a Präsenz vun sengen Enkelen an och Groussenkelen. Ech wëll do och betounen, dass ee vun den Enkelen an der Politik ass, wéi du grad gesot hues, bei de Piraten, kann awer e feine Kärel sinn. Voilà, mee och deem géif ech vill Succès wënschen. Mee d'Margot, ganz besonnesch e Stéck, e Stéck vun Heeschdref, déi mer jo ëmmer méi rar ginn, ëmmer méi rar ginn. A wann ee seet 90 Joer, da kënnt ech soen, vun deenen, déi mer elo heibaussen an der Gesellschaft hunn, mir hunn jo oft, dat kënnt Der ëmmer noliesen oder gesinn, wann de Leo seng Berichter mécht. Dass mer am Altersheim vill, déi 90 Joer, 95 Joer hunn, hatt ass een, wat hei heibaussen an der Gesellschaft ass, wat 90 Joer huet. Hatt ass och, esouwäit ech mech elo erënnere kann, ech weess net, wien nach bei der war, du waars beim Kinneksern an der Klass, awer beim Weilerbach Smet. Weilerbach Smet, Voilà, jo, déi um Weilerbach Smet, dat waren och déi, déi, déi Uerheeschdref war, déi, dat waren ëmmer, dat waren solidaresch Ekippen, wann déi beienee waren, déi woussten ëmmer vill auszetauschen, déi woussten ëmmer vill ze soen. Jiddefalls war d'Margot och ëmmer täteg an den, bei den Frauen und Mütter, bei de Fraen a Mammen an ëmmer derbäi, wann d'Abbé Piras eng Feier hat. Ze felicitéieren fir seng 90 Joer, déi et bei gudder Gesondheet, beim gudden Ausgesinn hei ka feieren ënnert senger Famill mat äis an ech géing Margot an der gudder frëscher Loft hei zu Eeschdref nach vill Joren derbäi wënschen, dass mer doudsécher, oder déi déi d'Gemeng da representéieren, zu 95 Joer, dann zu 100 Joer, Wann d'Maus dann 105 huet, komme mer do nach hin fir ze feieren. Also, Merci fir alles, wat s fir d'Gesellschaft gemaat hues, wat s fir deng Famill gemaat hues. Dat wënschen ech dir am beschten an nach vill, vill Joren derbäi. A merci, dass mer konnten haut heihinner kommen. Merci de Lach. Jahre dabei. Da muss de just nach schneiden elo, Romain. Zu engem gudden Fréijoersufank gehéiert zu Steesel natierlech och ëmmer de Salon du Vin, organiséiert vun der Amicale Steesel. Och dëst Joer, et war esouguer e klenge Jubiläum, et war den zwanzegsten, hunn erëm vill Leit de Wee op Steesel fonnt, wärend 3 Deeg. Mir waren op der Ouverture an hunn do e puer Impressiounen gesammelt. Schéine gudden Owend dann alleguerte léif Leit. Et ass dann hei op eisem 20. Salon du Vin, wou ech Iech häerzlech ka begréissen. Et ass dann och fir d'siwwenzéngte Kéier, wou mer hei haut den Owend kachen. An et gëtt en italieenschen Owend freides owes. Mir maachen eng Ravioli. Spinache Ricotta an dono gëtt et en Rëndsbrot mat enger Wäinzooss vun Barolo an da gëtt als Dessert hu mer dann geduecht mir géifen dann eng kleng Panna Cotta maachen fir haut op den éischten Dag dann fir den Gala Menu fir Freides owes. Dann Moiesowend gëtt et dann e franséischen Owend wou et am Entrée gëtt et eng Zalot mat Magret de Canard an dono gëtt et dann eng kleng Assiette Alsacienne an dono dann eng gutt Mirabelles Taart. An fir e Samsden da schonns traditionnel eisen Schnitzel mat engem mat Fritten an Zalot an mat enger gudder mat engem gudden Dessert, italienischen Dessert dann dobei. Voilà, dat ass dann fir eisen zwanzegste Salon de Menu gewiescht. Ech soen iech Merci fir äert Nolauschteren. Ein herzliches Grüß Gott aus Österreich. Wir freuen uns, dass wir wieder in schönen Steinsel sein dürfen. Dieses Jahr haben wir was Besonderes mitgebracht, und zwar einen Chardonnay, der in den Öster bei den österreichischen Weinverkostungen der drittbeste Wein geworden ist, der drittbeste Burgunderwein. Und sonst wünschen wir uns eine schöne Woche, ein schönes Wochenende hier. An ech begréissen de Buergermeeschter, Buergermeeschter vun den Nopeschgemengen. Hären, Dammen, Dammen an Häre Schäffen a Conseilleren, mir hunn am Joer 2000 ugefaangen, eisen éischte Salon, mat deels ufanks Schwieregkeeten, wéi all Mënsch, dee vun näischt eppes kennt an eppes Neits mécht. Elo hu mer den zwanzegsten, dat ass jo alt schonn eng eng Zäitchen, nach ëmmer mat där plus ou moins selwechter Equipe wéi deemools. Moment leeft awer well ganz gutt. Mir hunn effektiv eng flott Equipe, soss wäre mer, mengen ech, elo net bei deem zwanzegsten. An Dir kënnt Iech jo denken, dat gëtt e sauere Weekend fir jiddwereen, deen elo hei am Asaz ass. Vill Aarbecht, vill Alkohol a wéineg Schlof. All Mënsch schwätzt vu Benevolat, mir liewen et hei. Benevolat ass jo wuertwiertlech, heescht dat gudde Wëllen fir näischt. An deen, leider, ass haut e bësse verluer gaangen an eiser Gesellschaft, ass scho bal eng Espèce en voie de disparition. Well hei sinn awer plus ou moins 70 Leit am Asaz, vu Mëttwoch bis e Méindeg. An zum Deel sinn och Leit, déi huele Congé extra fir de Salon hei. Mee wat mécht een net alles fir de Club? Well, wéi gesot, mir hunn eng flott Ekipp hei, et mécht richteg Spaass. Eng aner Saach nach, wéi all Joer hu mer och dëst Joer erëm eng Kënschtlerin, déi ausstellt, d'Arlette Mischo. Dir kënnt seng Tableaue gesinn, ronderëm hänken. Herno, wann Der gemittlech ronderëm gitt, Da kënnt Der déi emol bewonneren. Här President vum Coin du Vin. A vum Salon. A vum Salon. Kolleeginnen a Kolleegen vum Schäfferot, vum Gemengerot vun der Gemeng Steesel, Kolleeg Buergermeeschter vun der Gemeng Luerenzweiler mat sengem ganze Schäfferot, déi sinn op der Ronn fir ze feieren, eppes Spezielles ze feieren. Dofir hu se elo eng kleng Escale hei zu Steesel gemat. Här Buergermeeschter vun der Gemeng Walfer, léif Ex-Exposanten, Presidentinnen a Presidente vun de lokale Veräiner, Dir Dammen an Dir Hären, d'Amicale vu Steesel, déi bleift sengen Traditiounen trei, net nëmmen um sportleche Plang, wou permanent Trophäen a Performancë realiséiert ginn, mee och um kulturellen, och um kulinaresche Plang. Dat ass dëst Joer erëm e Bewäis mat der Organisatioun vum zwanzegste Salon du Vin. Ech hat et elo grad gesot, et ass 2000 ugaangen. Et ass deen nonzéngten, also do feiere mer dann d'nächst Joer deen 20 Joer. Dëst Joer 20. Neen, haut, dëst Joer sinn et 19 Joer. Nee, 20. Mee den zwanzegsten, den zwanzegsten Ausstellung huet 19 Joer. Ech war ëmmer gutt an der Mathematik, dat ass mer nach ëmmer net vergaangen. Voilà. Den éischte Salon, wéi gesot 2000, dee sech all Joer vu Qualitéit steigert, wann dat nach méiglech ass. Jiddenfalls war et bis elo e ganz grousse Succès. Haut 29 Exposanten hei, déi present sinn aus 7 Länner, wéi Lëtzebuerg, Frankräich, Italien, Éisträich, Spuenien a Portugal. Ech wollt dat och elo grad erwähnen, ech muss dat och ënnersträichen, dat ass eng Organisatioun, déi immens vill Aarbecht kascht, vill Asaz, vill Ausdauer an och vill Zäit ewechgëtt. Et huet och ugespillt op Benevolat, Benevolat, dofir muss een den Leit alleguer Merci soen, déi haut hei oder all Joer erëm nees bedeelegt ginn. A si hunn och nach dëst Joer e spezielle Kach vu Paräis ageflunn. Dat eenzegt, wat mir nach versichen, fir hei eisem Numm vum Salon du Vin dann nëmme méi gerecht ze ginn, fir d'Musel op d'Stiwel ze kréien. An dat wäert eis kaum geléngen, mee mir hunn awer d'Uelzecht hei nobäi, esou datt mer awer ee vun den nationale Flëss Flëss hei hunn. Aus eisem räichhaltege Kulturliewen an der Gemeng gi mer elo an de Kultursall, wou argentineschen Tango gespillt gëtt. Wat et domatter op sech huet, erkläert eis elo d'Presidentin vun der Kulturkommissioun, d'Madame Monique Feltgen. Also ech si frou den Owend hei La Bocca ze hunn. Dat ass e lëtzebuergesche Quintett, deen d'Musek vun Astor Piazzolla bekannt, nach méi bekannt wëll maachen, bekannt ass se jo, an eis dee wëll virdroen, awer och aner klassesch Tangodänz. Déi ganz Saach ass zustan komm, well mer hei an der Gemeng eng Kënschtlerin hunn, d'Madame Cheraki, eng Pianistin, déi hei Course gëtt, déi eis si vermëttelt huet virun e puer Joer. An ech sinn immens frou, dat wëll ech elo heizou soen, dass mer einfach an der Gemeng vill Kënschtler hunn. An dat heiten ass elo erëm wierklech ee Bonbon, dee mer dropsetzen. An ech wënschen alleguerten de Leit, déi den Owend hei sinn, vill Spaass. Et ass bestëmmt net fir lech, dass mer se hunn. Wann Der elo vun deem bëssen Abléck, deen Der kritt, Spaass drun huet, dann kuckt Der, an den nächsten zwee, dräi Joer kommen se bestëmmt erëm eng Kéier an da kommt Der bei eis. Merci. Dat war eis Emissioun fir haut. Ech soen Iech Merci fir d'Nokucken a mir gesinn eis erëm a gutt 14 Deeg, fir genau ze sinn den 23. Abrëll. Maacht et gutt, bis dohin.